Цәыббра 21 рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт абиолого-географиатә факультет аушьҭымҭа Игор Ҵнариа 78 шықәса ихыҵра иазкыз агәырӷьаратә еилатәара. Аԥсны мацара акәым, уи анҭыҵгьы зусумҭақәа рыла еицырдыруа аҵарауаҩ Игор Ҵнариа иныҳәамш идырныҳәаларц, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны еизеит уи иҩызцәа аҵарауаа реиԥш аҳәынҭқарратә усқәа рнапхгаҩцәагьы. Ара ҳақәгылоит абри аус дуқәа ҳанаҿу, шәара шәыцхыраара, шәара шәдырра абри зегьы ҳанаҿуп. Иҭабуп, иҭабуп, сыԥсахаат, иахьа ҳкультура ҳхырхарҭақәа зегьы-зегьы иахьа изҳауа абри анапхгара иазыбуаҿы ҟазара аарԥшны, аларҵәара, ҳаԥсны мацара акәӡамкәа, адунеи аларҵәара атәы дызҿу сара макьана избоит аизҳазыӷьара шыҟоу, убра ақәҿиарақәа зеиӷьасшьоит, иҩызцәа игылоу ҳаҷкәынцәа, ҳбаҟақәа рыхьчара аҟынгьы убраагьы алшара дуқәа ҟало, аҭыԥ ишьантәалоу анцәа иаҳзҭаат, иҭабуп идуӡӡаны. Апрограмма шьақәгылан адныҳәаларатә қәгыларақәа рыла. Аиԥылара мҩаԥызгоз аҵарауаҩ Сурам Сақаниа иҩыза имшира идныҳәало ицәажәараҿы иазгәеиҭеит ари ахыбраҿы итрадицианы ишыҟоу адныҳәаларатә еиԥыларақәа. Иахьа ан Мариа лымшира аҽны ииз Игор Иван-иԥа дуӡӡа-иԥа Аҵнариа идысныҳәалар сҭахуп, изеиӷьасшьар сҭахуп адныҳәалараҿы агәабзиара, агәамч, агәабзиара имаӡам ҳәа акәым, шықәсқәак раԥхьа Лашькьындар дхалан, дсаԥхьаны дхалеит сааҭбжак аҟара, ушьҭа шәазхәыц. Аӡәгьы сыҵаиҵон санхала сышьҭагылан. Изхысҳәаауа, агәабзиара бзиа имоуп, аха зны-зынла, зны-зынла даақьло, игәы хьԥааго акәхап уи ҟасҵон. Аҟынтәи агәабзиара агәамч иманы анаукатә аартырақәа урҭ срылалон, исҳәаӡом, аха иааирԥхьо, иреиԥшу иҵегьы иаԥхьаҟа ишьҭазар сҭахуп, аҭагылазаашьа иоур сҭахуп, убарҭ аартра дуӡӡақәа иҵегьы илшарц. Дызхагылоу аҟәшаҟын иеиҵагылаз аҿар, иеиҵагылан иҟоу аҵарауаа дызхагылоу рымчала аартыра дуӡӡақәа ҟарҵар сҭахуп. Саргьы дара срыцныҟәо, зны-зынла срывагьежьуа, зны-зынла исеисуа, зны-зынла среицәан, аха зегь акоуп, сара дара ахьыҟоу саргьы сыҟоуп азыҳәаны, дара иаадыртуа аартра, анаукатә аартра ҿыцқәа рыла иабо, саргьы убра срылахәуп, саргьы среигәырӷьоит аартра иҟарҵо. Зегь раԥхьа. Адныҳәаларахь имҩахыҵыз аҵарауаҩ иҩызцәа рцәажәараҿы иазгәарҭон Игор Ҵнариа ҵарауаҩк иаҳасабала иааирԥшыз алшарақәа. Аԥсны аҭоурых аҭҵаараҿы, еиҳарак археологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгараҿы. Ақәра иацу адырреи аҟәышреи аԥышәеи рацәаӡаны имоуп. Ауаҩы, иҟоуп убыс еиԥш аҭагылазаашьа, иагьа уадаҩра дақәшәаргьы, аҿагылара зылшо. Сара сгәанала, Игор убри азыҳәаны дзықәшәақәахьоу ҳамдыруеи, иҟалақәахьоу иԥсҭазаара аҟны дзыниақәахьоу арыцҳарақәа, агәаҟрақәа, агәырҩақәа, убри аҟын дыҿырԥшыгоуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Еснагь, иагьа уадаҩра аҟазаргьы, иагьа гәырҩа имазаргьы, амни иҟыбаҩ илоу ааԥшуеит иара ахала, ашәахь дагоит, абзиарахь дагоит, аҿиарахьы дагоит. Убри ҳаргьы ҳаԥсҭазаара зеиԥшроу ала, ҳаԥсуаа ҳазнысхьоу ауадаҩрақәа абарҭқәа ҳгәы иҭакны еснагь аиӷьра, еиӷьу амҩа анылара ахь ҳхы ҳауазар бзиоуп, абас еиԥш иҟоу иҿырԥшыгоу ауаа ахьҳамоугьы са сгәанала малуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Қырҭтәылатәи аҵарадыррақәа ракадемиа археологиатә аспирантура аушьҭымҭа Игор Ҵнариа аус иуеит Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиатә ҟәша еиҳабыс. 70 инареиҳаны аусумҭақәа дравторуп. Иусумҭақәа енеолити Аԥсни Кавкази заатәи аџьазтә шәышықәсақәа иадҳәалоу аԥшаарақәа ирызкуп. Игор Ҵнариа напхгара аиҭон Гәандра аенеолитикатә нхарҭақәа рҿы имҩаԥысуаз аԥшаарақәа. Игор Ҵнариа раԥхьаӡа акәны ишьақәиргылеит Аԥсны ажәытә нхарҭақәа рҟазшьа, иааирԥшит акромлех аҟны адольменқәа, ижәытәӡатәиу ахаҳә иалху ан лыскульптура. Игор Ҵнариа дыруаӡәкуп аҵарауаа ахатәрақәа, иара иҩызцәа ишырҳәо ала, уи ахааназы аиаша иадгыло уаҩуп. Игор Иуан-иԥа аԥсуа, убри аҩыза аԥсуа ҭаацәара далиааит, быжьҩык ахшара ыҟан абри аҭаацәараҿы. абжьык ахшара рааӡарагьы мариаӡам, аха ани иаби ирылшеит абри аԥсуа традициақәа иреиӷьӡақәоу рыла абарҭ ахшара аӡәк еиԥш зегь реицааӡара, ус имариаӡам реиҵааӡара ахәыҷқәа. Аӡәк иеиԥш рызегьы дасу аԥсҭазаараҿы дара рҭаацәарақәа арманшәалараҿгьы, рыԥсадгьыл амаҵураҿгьы, русқәа, рҳәысқәа, дара рнапаҿы иаарго занааҭқәа рҳәа ақәҵараҿы зегь рыла иҿырԥшыган иҟоуп. Акы, ҩбагьы, нас ҳара аԥсуаа ранаҳҳәо, аҭаацәарақәа рҿынтәоуп иахьынтәаауа. Абри аҭаацәараҿы Игор Иуан-иԥа илагьы иубоит, иаҳҳәап, аиашаҳәара. Аиашаҳәарақәа, аиаша ҳҳәоит ҳәа, еиуеиԥшым алозунгқәа рыла ицәажәогьы ыҟоуп. Аха ари аҵарауаҩ, археолог ду аиаша ианҳәатәу идыруеит, иахьҳәатәу идыруеит, аҳәашьагьы идыруеит. Абарҭқәа рызегьы иахьагьы абра иаабоит, иара иԥсҭазаара зегьы аҿгьы иҿырԥшыган иҟоуп. Иҳәатәуп араҟа археологиатә ҟәшаҿы угәы шьҭнахыртә еиԥш ишеиҵагылаз аҿар. Уи, ҳәарада, дара амҩа иаша иқәызҵо аҵарауаҩ иоуп изыбзоуроу. Игор Ҵнариа аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара далахәын. Иеицырдыруа аԥсуа шәҟәы авторцәагьы, знапы аҵазҩызгьы дыруаӡәкуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ианашьоуп «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара. Аибашьра, ҳаԥсадгьыл ахьчара атема ҳаналацәажәогьы, убраҟагьы иарбанзаалак ҽыԥныҳәак роуа иҟаӡам ари аҭаацәара. Аҭаацәара зегьы алахәын, еиуеиԥшым аҳәынҭқарра аҟнытә аџьашьарақәа, иреиҳау аҩаӡара ибжьаратәу ҳәа зегьы рыла измоу рацәоуп. Иара иҭаацәара акәзаргьы, иҷкәын диваргыланы, иара ишықәса шмаҷымзгьы, ахы инаркны аҵыхәанӡа аибашьра далагылан. Аибашьра анеилгагьы, аӡәгьы игәалашәаӡом, шықәсыкгьы бжьамыжьӡакәа аԥара усгьы ишыжәдыруа, аибашьра ашьҭахь еиҳагьы имаҷын, нас иахьа уажәраанӡа, нас аҵарадырраҿгьы ауадаҩрақәа ыҟоуп, аха егьа уадаҩра ыҟазаргьы, еснагьгьы иара иҿынтә иҿырԥшыгоу усуп, уигьы иара аҟәшагьы деиҳабуп археологиа. Убраҟагьы абри еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шыҟоу илшеит аҟәшаҿы аҿар реиҵааӡара. Убригьы аинститут аҿиараҿы даараӡа акрызлоу ус дууп. Уи аҽны арахь имҩахыҵыз аҵарауаҩ иҩызцәа дырзаԥхьон иажәеинраалақәа, ирзиҳәон ашәақәа. Сызцәом, сызгылом, изынчым сгәы мыжда, саннеиуа ашьҭахь бысԥыло. Бысцәыӡым зынӡа, о, сымра, излыԥхаша. Са сзыцәом сгәаҭеиуа, сызҳәода аиаша, бабаҟоу са сзыргәаҟуа, сара исзыргымхаша, о, сымра, излыԥхаша. Ора-дара, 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 ора-дара. Агәырӷьаратә еиԥылара мҩаԥысит ҭаацәашәала иԥханы. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Абаза ТВ.